Cun a hmasat cem ah ṭha cam hmasat usih. 但是我们约达的秘密无愿意期待အောင်ကျမရသောအခွင့်ပေးတော်ကြောင့်လည်းနာမတော်ချီးမွမ်းပါ၏ကိုရောရှင်ဖဖျားဤနေရာသို့တာရောက်ရှိသည့်အခါမှာကိုရောတန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်အဖင်သားနဲ့အတူပါရှိလက်ဒါကိုအသုံးပြုလက်ကိုရောရှင်သားထံကနေကြားနာရမယ့်နှုတ်ကပတ်တော်သည်ကြားနာတော်သူအရောက်စီတိုင်းအတွက်ကိုရောခွန်အားဖြစ်စေတော်မူပါနှလုံးသားကိုပြောင်းလဲပြုပြင်နိုင်သောဖျားသည်ကိုရောတပါးတည်းဖြစ်ပါ၏ကိုရောကိုဖိတ်ခေါ်ပါ၏ယေရှုနာမဖြင့်ဆုတောင်းစကအနံပါ၏အာမင် Say, first of all, I would like to say thanks to Ruth and Timipa. So you guys have been coming all the time, the church. You guys never miss every on Saturday, Sunday worship service. Even you don't understand Lai Hall, you guys coming all the time. Thank you for that. And then I just would like to share about the Noah. Noah family, as long as they were inside the ark, they were safe. So even you don't understand Lai Hall, you guys always come to the church. That means you love God, you trust God, God save you. Amen. So, and also today I would like to share about the lost son in Luke. So the younger son, he spent all the money, but finally he came to his sense. He know that how much his father loved him, and then when he come back, he came back with repent. So how God loved us, God he showed us by giving his only son. So I hope when you go back home and then your wife gonna interpret, translate for you guys. Thank you. Kha hmasat cem ah tuni ah thawngṭha chim dingin caan a ka petu pulpit committee nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha hmasat cem ah chim ka van duh. Cun a van chuak komi fanu fapa nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Tuni hna cu nikhua chia tuk le ai pummi hmanh kan um hnga maw timi hi ka ruahmi si. Sinatein yati utu cung yati utu zoh bu i Bawipa a zummi nan si lo caah nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Inn um hi zawtnak a si. Inn a ummi tu kha an zaw chinchin la. A ruang cu inn um ruangah dam um lo. Kan nu le deuh khi rian ṭuan lo deuh an si le inn a um deuhmi cu an zaw deuh. A ruang cu exercise an nei lo. Inn um hi damnak si lo. Bawipa thangṭhat hi damnak a si. Sia ṭial uk hla zongah khan a ṭialmi si. Bawipa thangṭhat hi nun damnak a si te. Cun ka ra khomi fanu fapa nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Cun keimah pumpak in lawmhnak chim ka van duh ka hin siamah mimi midang ka si lo. Philippine i nan hawi ṭha Steven Van Biak Thang nau ka si. Silver Spring nan rat lio zongah kan theih hna a tharin tuni ka hin Kawlram hen Kawlram lei hen a rami hen kan van in hmuhnak tikah kai lawm tuk nan kut kan in tlaih ti kha chim ka van duh. Kai lawm. Cuti si ahcun cathiang ah lut colh ko usih le ka dirhmun kha fiangfai tein ka hin chiar a tlaitu nih van ti cang le TO zawn kha cu nan hnakhaw fak deuh in nan hnakhaw van pe deuh ko u ti kha chim ka van duh. Van samh deuh ko u le a si ahcun tuni ah i ruah ṭi ding i ruah ṭi usih ti ka duhmi cu God is love. Love in action ti si. Bawipa cu dawtnak Pathian a si. Cu a dawtnak cu a nunnak nih a langhter. A taktak in thil tuahnak in a langhter timi kha tuni ah i ruah ṭi ka duhmi si. Ka hin cathiang ah First Timote Timote kuat khatnak Timot salah sorry Johan kuat khatnak a ngan 4 a hme 7 kha ka van rel ta la. Ka fale hna, dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le pakhat i daw u sih. Pakhat le pakhat ai dawmi cu Pathian fa an si i Pathian kha an hngalh. Pakhat le pakhat ai daw lomi cu Pathian kha an hngal lo. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Le a karlak ah cathiang kha cu a herh ning in ka van chim te la le. Ka hin Luka a ngan 15 chungah Luka a ngan 15 chungah a ṭaumi pathum kong kha kan hmuh. Luka a ngan 15. Okay. A ṭaumi pathum kan hmuh. Cu hna cu tuṭau si, cun phaisa ṭau si, fapa ṭau si. Ka hin fapa ṭau kha hmasat ah ka van chim la le a donghnak tu ah tuṭau le phaisa ṭau tu kha cu ka van komh te lai. Le ka hin fapa ṭau kan hmuh. Jesuh nih cawnpiaknak ah timi cu Voikhat ah fapa pahnih a ngeimi a ra um a ti. A tuanbia cu kan theih cang. Mipa pakhat nih fapa pahnih a nei i a hniangpa nih nikhat cu ka pa ka co hnga dingmi vialte rak ka pe tiah a ti tikah a pa nih an ro cu a ṭhen i a hniangpa cu a pek. Cu tlawmpal ah cun a hniangpa nih cun a neih le a chawva vialte kha a zuar i ramdang ah a kal. Cuka a kalnak hmun ah cun phaisa cu nuam tuk in a hman i vanchiat celngel ah a kalnak ram ah cun mangṭam a ṭum i a taro lawng bak a to ti si. Bible nih a taro a ti. Kan mino nih a taro nan theih lo ahcun taklawng in a um tinak si lo. A taro timi cu pia khat hmanh fangkha fangka phaisa pakhat hmanh nei loin a ṭhu to tinak kha si. Cu tikah cun zeidah ka tuah hnga tiah ai ruah lio cun cuka i a va kalnak khua lila i a ummi pa sinah cun a a zei si poah ah kai hlawhfa la a ti le rian a hal tikah Rian neitu pa nih cun vok congtu dingah khan a va pek. Vok rawl vok congtu dingah rian kha pek. Cuka ah cun a va kal le rawlṭam ngang cun a um. Vok eimi cu a zoh cuahmah tikah ei duhnak thinlung tiang a nei. Sihmanhsehlaw cuka i cu pa sin i rian a ṭuanmi nih cun rawl zong an pe hlei lo. A ṭuanpiaktu pa zong nih rawl a pe hlei lo. Luka a ngan 15 17 ka uarnak cemtu cu tunai te ah khan ka van chimmi kha si. Fapa ṭau pa kha khi a mit a van pem kan ti ko la. A theihnak a van i pem bak tikah khan e ya ka pa nih kuli khatiza a neimi hmanh nih ei ding a le a luanh ei cawk loin an neih ko ṭung. Ya, a zei a si paoh ah ka pa sinah ka kir la le vancung khuai ummi Pathian le ka pa sinah ka pa na sinah ka sual, ka palh ka sual. Fapa kawh ding hmanh ah ka ṭak ti lo. Cucaah cun na sal Na sal bantuk na kuli bantukin rak rak ka hire ve ko, rak ka hmang ko tiah rak ka cohlang ko tiah kai ruah la kai ka ti la tiah a ti le cuka cun a tho i a kal. Cu i a pa sin a kal bak ah cun lamhlapi in a pa nih lamhlapi in a va hmuh i zaangfahnak dawtnak thinlung hen a hmuh tikah a pa cu zeidah a tuah? Run, attack, hug, kiss. Attack i a kuh i a hnamh. Cucu zeidah oh, thin ka thinlung ah tampi um. Oh ka timi cu a hniang pa nih Pathian sinah ya vawlei ah a tlong len ko nain zei ruangah dah vancung khua ummi Pathian sinah ka sual, Pathian duh lomi ka tuah a timi hi a chim hnga timi hi ka ruat. Kan ka ah Pathian a ra hngalmi a si ve ko a hniang pa hi. Pathian thei bakmi si. Sinatein vawlei cung i a pa hringtu a pa sinah ka sual a timi ai theihmi cu pa a ka sertu taktak vancung khua i ummi ka pa sinah ka sual ti kha ai theih. Kan mino hna hna tuni ah America ah nan um le nu le pa hi zeirel lo ngang zong in na kan um men la. Nu le pa nih fale caah thil ṭhalo khua khanmi hohmanh kan um lo. A ummi zong an um la. Nu le pa duh lonak, nu le pa keimah zong ka nu le ka pa ka duh lonak ka tuah paoh ahcun ka nu le ka pa nawl ngaih lo si loin cu lawng si loin vancung khua i a ummi kan Pathian, ka Pathian sinah sual ka tuah timi hi fiang tein a kan hrilhpiak. Sihmanhsehlaw a pa nih cun zeitik ah dah hi ka fap hniang pa hi zeitik ah dah ka sinah a rat la ti hi lamhla pi in a rak kan bawh zungzal. Cu tikah a fapa lamhla pi a van kirmi cu a hmuh tikah a fapa hmanh nih a pa sinah tek loin a pa tu nih a va tek i a va kuh i a hnamh. Kan biakmi kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Ngaihchiatnak thinlung bak na neih in kir nai tim bak ah khan Pathian nih cun ready na rak kan hngah cang. Pathian nih ready bak na kan hngah cang. Kan mino zong hi zawn te cu i cawn ko u. Nungak nan neih a si ahcun khual nan ṭawn si cun nan phanh bak in nan nungak sinah tek u law kup u law hnam ko u. Hika hnam ka ti lo aw hika hnam hi ka ti. Le Pathian dawtnak bak a si. Pathian bak nih dawtnak a kan langhtermi si. Le cu lawng cu si lo cu tlawmpal ah cun zeidah a tuah tiah cun aw zei ruangah dah cutuk neih le chiah vialte a co hnga ding vialte a comi pa cu zei ruangah dah a pa nih a cohlan ruah awk, ruah awk um ngaingai. Kan Kawlram ah cun tarinsa kan rel tikah kan hmuh cemmi cu ta a pheh, tami a pheh, a muai, sonhlot di. Kawlram nih cun kan uar cemmi cu fapa sinak, fanu sinak, rocotu sinak in tarinsa ah i cawngia kan hmang taktak. Ti cu kan ṭhen khawh la, thi cu kan ṭhen kho lo. Zei ruangah hi a pa nih hin a fa dawt tuk, a hrinmi thi a si. Zei ruangah tu ni tiangah zeituk kan sual zongah zei ruangah dah Bawipa nih an kan hlawt khawh lo. Fapa thisen cu a sunglawi tukmi si, a laka si lo, value a neimi si. Zeituk in kan sual zongah Bawipa nih hin a kan dawt aw. Kan kir dingmi hi kan rian si. Pathian dawtnak kan theih ahcun kan kir ding hrimhrim hi si. Zeitluk in dah chan a ṭhat? Ka nupi le ka fale ka auh. Ah, na paperwork na document pawl kan in zumh ko. Asinatein DNA test va tuah an ka ti. DNA test ka tuah le 99% bak a hmaan. Vawlei fimthiam man thiamnak hmanh nih pa le fa sinak khatuk i a dik a kan ser ahcun van le vawlei i rawk hmanh sel ka bia a rawk la lo a titu Pathian nih cun fapa a kan pekmi thisen hi zeitik hmanh ah a ṭau ding si lo. Kan biakmi kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Zeitik hmanh ah miṭha kan si lo. Tuni zongah a sual a sualmi lawngte kan si. Ka hin Bible study kan cawnpiaktu senior pastor kan cawnpiakmi Rom chung kha sualnak kong lawngte ahohmanh kan luatmi um lo. A luatmi nan um ma kei cu ka luat lo. Solo an kan sakpiaktu zong si ko. Vawlei ah Satan nih cingcit in a kan hruai hell ah kan nunnak ah kan hruai sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawt tuk. Fapa a kan pekmi thisen man hi a laka hrimhrim in a chia lo. Cucaah pei hi tahchunhnak hi Pathian nih chim cu. Zeituk na nun hlun ah sual manh law Bawipa nih an ngaithiam hrimhrim. Bawipa nih a kan dawt bak timi kha chim ka van duh. Cu lawng cu maw si? Si hlah. A pa nih a va kal i a kuh i a hnamh i Bawipa a pa a tak a va kuh a hnamh cu lawng cu sila kha a sin um bak kha la rianrang in puan eih u a ti. Kawl nih cun wuat lung ka cun puan a ti le puan si ko. Puan eih u, kutdong hrol u, kedenh den u ti. Theologian a thiam thiammi nih hi zawn te hi a phunphun an chim. Kan ka zongah kan biakinn zongah Pu OS zong nih hi kong te hi chim cang. Le Puan timi hi zeidah a sullam tiah cun ngaihthiamnak a si. Dawtnak in kan sualnak, kan mualphohnak kha, kan ningzahnak, kan zeizong vialte kha Bawipa nih a dawtnak in a kan cover tinak si. Le kutdong hrolh, kutdong hrolh cu restoration an ti le pian le timmiat chin. Hi fapa ṭau hi ka fa bak a si ko tinak kha a langhternak kha si. Keimah ta a si, kan family a si, ka thisen a si timi kha kutdong hrolh nih a langhter. Le kedenh cu a cheu nih cun hlan lio ah cun thawngṭha chimtu silole sal pawl hi pawl nih kedenh hi kedenh hi an ra nei lo. Kedenh a pekmi cu zeidah a si tiah cun Sua sal fa si lo ka fa hrimhrim a si. Daihnak lei tu ah kar seh. A nun hi ruahnak thar hen i ot seh tiah ka denh denhmi si. Zungbunh zong kan theih. Zungbunh zei ruangah a dong kho lomi dawtnak si. Bawipa nih hin a kan dawt tuk. A dawtnak in kan sualnak vialte a kan ngaihthiam. Cu lawng si lo, ka hawi an kan ti, ka rocotu an ti, ka fa a kan ti, kutdong hrawl a kan pek, kedenh a kan denh, amah lei kal dingin vawlei harsatnak nih tem kho lo dingin kedenh a kan pek. Cu lawng maw si sihlah hika hin fapa ṭaupa pa nih ramsa lakah a thau cemmi caw va lau law that u ti. Tuni ah Pathian nih a kan dawt ning hi mu. Van le vawlei vawlei hmanh ah a a kawl i a hmuh lomi a neihchunmi fapate Jesuh a kan pek cu. Cucaah pei Jesuh a dawt tuk caah a kan dawt cu thisen man hi a laka hrimhrim si lo. Cucaah zei bantuk dirhmun kan si zongah damia kan si zongah vawlei cung sualnak phun zakip kan tuah zongah Bawipa dawtnak thei i Bawipa sin kan kir kan i timh bak hram khan Bawipa nih cun a kan welcome colh. Bawipa nih a rak kan hngah peng timi te kha ka hin kan hmuh khawh. Le cu tlawmpal ah cun kha puai cu an van tuah an lam bawi an, an i nuam cu lio ah fa upa deuh kha lo in a van kir tikah cu thawngpang cu a theih tikah salpa pakhat cu a hal i zei thawngpang rianruam dah a si cu tuk lawmmam cun a ti tikah e na naupa kha dam le hlim tein a van phan le na pa nih pei thlacamnak a tuahpiak a fawinak ah thlacamnak ti ko sih puai a tuahpiak cu ti cu tikah hiah keimah hi can can nangmah sin i a ummi na kuli bantukin felfai tein rian a ṭuan pengmi minung keimah a simi hmanh hi ka hawi le kom hen i nomh dingah meheh pakhat hmanh na ka pek bal ṭung lo na ka thah piak bal ṭung lo a ti le inn chungah lut duh lo A pa a ra i a si lo ee. Hi na nau hi hlan ah cun a ra thi i a nung. Hlan ah cun a ṭau i atu ah cun kan hmuh. Kan, kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hlan ah zei bantuk dirhmun Satan tukforhnak le Satan lamhruainak in sual dirhmun ah ṭa hmanh u sih law Bawipa thisen thawngin Bawipa cu ka khamhtu zumtu tiah kan i zumh bak a si ahcun Bawipa nih a kan cohlan colh. Bawipa nih a kan lawmhpi colh. Vancungmi an ra i lawm. Bawipa a ṭha i tukum ah Siavel Lian zong an rian le khai lakin Khrihfabu nih kan auh i ka hin cawnpiaknak a tuah. Cawnpiaknak a tuah i Bawipa thawngin kan fale a cheu. Ka hin tette an khaan. Ka ruah tikah ai pum dohmi pawl hi fale a nei dohmi lawng kan i pum cu. Zeitin hme aw si hnga ka ti. Le ka van chim duhmi cu kan fale tette an khaanmi kha a aw a din deuh. Le kei khi ka lei khin ka to le hi ka lei ka van zoh ah cun tette an khaan ah Bawi Thawng nu cu a ra ṭap le ti bak hin a angki ai dawh le ti bak hin a mit a ra i hnawt. Ka chim duhmi cu zeidah si? Kha Mi pakhat nih Pathian dawtnak an theih tikah a ra i lawm cu khakha a hmaanmi Khrihfa nun ziaza si. A, a upa hi pa sinah a pa sinah a um bu cuahmah ah Hodah ka si timi hi ai hngal lo. Hi fapa ṭau kong ah hin hodah a ṭau deuh timi hi an ṭau ning hi kei cu a upa zong a ṭau tiah ka ruah. Fa a sinak hi ai hngal lo. Rocotu a si zong hi ai hngal lo. Cu Pathian a fa a pa fa si ai an a pa fa a pa nih a neihmi vialte cu keimah ta ka si ti ai hngal lo tikah cun pa fa sinak cun si ko na tein hnahchuahnak thinlung a nei. Mi cungah dawtnak a nei lo. A nau a chuahpi cung hmanh ah dawtnak a nei lo cu. A ṭau ning a fak tuk. Cu ahcun kannih cio zong hi hika hin biakinn ah kan ra, a bik in keimah COVID chungah mi cu COVID nih minung zeizah rianruam dek an nunnak a lak. Khi zapi zaran cu um ko seh. Pathian rianṭuantu kan neihmi bak kan Lairam ah zeituk in dah Pathian caah pum ai pe bakmi minung zei ruangah dah Bawipa nih a lak tuak awk um ngai. Cu chungah a kei misual pa zei ruangah dah COVID chungah kei cu COVID nih a ka that lo nain COVID chungah Pathian hen kai hlat. Tunai sualnak vialte kha ka ṭinh dih. Senior pastor pa nih kan cawnpiakmi ka ṭinh dih. Cu lawng si lo. Sualnak vialte ka ṭinh dih. Ka ṭau cikcak biakinn ka rat ah hin Khrihfa upa rian ka ṭolh lo aw. Khrihfa upa rian ka ṭolh lo. Biakinn ka rat ah hin ka fel ṭhiamṭhiam ko. Asinatein ka thinlung cu a ṭau. Phung an chim zongah ka thinlung cu kei cu minta minta mi lakah hin dui le nanda hlaing ka uar cem. Dui le nanda hlaing hi ka uar tuk le nanda hlaing khi Kawl sit si lo le a aw pei le cucah pei ka aw pei cu zeihmanh khi buai ding um lo. Kha kha si ko. Ka uar tukmi kha ka uar caah khan a nawl kai cawnter. Jesuh Khrih van uar cang la le ka aw pei ti la lo. Tha takin ka chim te ko la. Le ka chim duhmi cu zei? Pathian biakinn ah nek le ṭai le sut hen cun ka ra ko. Thawhlawm ka kholh, meeting kan tuah. Khrihfa bu ah rianṭuan a herh dingmi ka ṭuan dih. Asinatein e ka ṭau. Bawipa hen kai hlat tuk. A cheu cu biakinn nan ra le hnangam takin ka pa biakinn nan ti le nan it cu aw. Siabawi tu cu ka ngaihthiam. Anih cu ram le miphun caah zan khuadei ihmu chim loin ram le miphun caah a ṭuan le a cheu cu thawhlawm kan kholh le soccer nan zoh le thawhlawm kan kholh bu ah nan phone in tibak in final hna nan zoh cu Facebook hna nan zoh cu thawhlawm kan kholh le nan thei lo cu thawhlawm kholhnak in nan kiu hna kan van in suk hna le nan ṭhak cu nan ṭau a fah ve ning he sinain midang kha cu nan ṭau ṭau lo kha um ko seh keimah ka ṭau ka fak tuk ka hin kan pa ka hin kan mino pastor i a pa upa cem zeitik hmanh ah a ngu lo Bawipa thangṭhatnak zongah piangpa tein Bawipa thangṭhat. Zei ruangah tuak awk ngai a um? Pa cu a upat cu teh Pathian cu upat awk Pathian a si caah biakinn a rat tikah a ṭau lo. A focus cu teh a zumhmi Pathian a hngalh cu teh kannih zong Pathian fa kan ti ko nain aw kan lungthin cu a ṭau ning he kei na he nanda hlain sin a kal hi a awi a tam tuk nanda hlain hi ka ra uar tuk a nungak tein ka ṭau ning he ka chim duhmi cu khakha cu hi ti ka ṭaunak kha hei chim sawh bia le Ka cau ning ka cau ning a fah ning hi cun Proverb a ngan paruk 16 pakua ah Pathian nih a huatmi paruk a fihmi pasarih a um. Cu hna cu mit si te. Pa pawl kan mit cu a ran ning hi ah Bis kal ngam ding kan si lo. Laipa hrim cu kal ngam ding kan si lo. Kal lo ṭha deuh. Kan mit hi rang tuk. Kan mit hi kan min a kan kawh. Kan min an kan kawh i kan theih man ah hin kan mit hi kal kho lo. Hawi kan ti le kan mit cu hmun dang ah kal. Kan mit hi kan mit hmanh in tunai kan senior pastor nih chim kha nu kan zoh tik hmanh ah sualnak kan zoh cun sual ṭhiamṭhiam kan luat hrimhrim lo. Kan lei, kan lei hrim hi cu siamah ṭha te countryside a kan cawnpiak lio ah khan siamah ṭha te Salem Baptist Church Kalaymyo i a rat lio ah khan a kan cawnpiak. Nu pathum an um le mi kong an ceih an ceih le an pasal le inn lawi ding an si cang rawl chumh a za deng cu ahcun pakhat nih ka lawi ahcun ka kong in ka ceih lan ti le lawi ngam lo bakin an pathum in zakhat lawi ngam lo bakin mi kong cu an ceih lo lawn ti sinatein aw nu lawng nan si lo kei hna hi ka chim ko ka a min cu ka chim la lo mi kong ka ceih ciammam le phone tha ka philh le sinatein ka ceihmi nih a ka ngaihthiam Pathian duhmi si la ka timi cu nu lawng nan si lo pa hmanh nih aw kan lei hi kan veng kho lo cu ka hei sual ning he ka ṭinh cikcek Cun kan kut kan kut cu na dam maw tin thinlung te cun kan i ceih ko na na mui hen nangmah ton kan duh lo mi pa ti bak kan kan kut hi a thiang memmam lo kan i theih cio ko kan thinlung ai ai kan thinlung cu chim awk hrim hi um lo ṭih nung tuk Kha khuakhannak ah thil ṭhalo khuakhannak ah kan thinlung a ran ning hi mu chim awk ṭha lo. Kan thinlung tu nai a rang tuk kan ṭaunak a ngan bik si chunglei zoh tu si. Cun a dik lomi tette va khannak ah kan hawi le kom ca hna i bia hna kan i kam nih silomi pina a kan dawt ruangah tiin kan hei ṭanhmi pawl hna thil pakhat khat tuah duh zongah lih ol tuk i kan dawtmi minung ruang hna i thil a tuahmi a dik maw dik lo ti zong ruat lo bak i tette hna kan va khan witness hna kan va simi hrim khi Bawipa nih a duhmi hrimhrim si lo. Ṭhaici kha u le nau hawi le kom cungah ṭhaici tuh hrimhrim hi cu kan ṭihnung tuk a theipar kha a zun ding kan si caah ti cucaah cun pei hi vialte proverb paruk 16 pakua chung he kan kei cu ka ṭinh cikcak ka ṭing hrimhrim lo timi kha chim ka van duh sinatein Pathian cu dawtnak Pathian a si. Cun kan ṭaunak zong hi a cheu cu hitin si. Sia Bawi bia hi roling ko kan hnu ah a fapa sizung um lio ah ramri umnak tisor umnak cu Niagara Falls zoh ah kan kal le cu ah cun phone kan i chawn hna le speaker kan on le kan biakinn zeituk in dah kan biakinn hi Hlan ahcun thong 13 ṭhakhat ah kan pek mu bill tal loin hi a inn mortgage bill lawng thong 13 kan pek le siabawi a ra zai tuk tawn ning kan pek zah ning in kan hmang lo a van timi pawl kha kan kan van khi Pathian thangṭhat a nuamh ning le a herh ding mi khi kan van i ceih le timi cu kan nih Laimi cu aw te Laimi cu biakinn kan rat khi lawi duh ah kan ra ti. Tam tuk te ah ka ruahter. Tuni zongah na si ve maw? Biakinn na rat hi lawi duh ah na, na ra maw? Ṭha tein i tuak. Phungchim a sau tuk, thlacam a sau tuk a titu hi keimah ka si. Siabawi nih a chimmi bia hi keimah bak ah ka nunnak ah ra. E kan pastor nu thlacam sau tuk. E kan pastor le an phungchim a sau tuk a titu lengmang mi kha kanmah kan ra si. Cu hnak tu cun inn in a van i thawh hlan i tuni thawngṭha hodah chim la? Thawngṭha chimtu hna kan i hal i a sau tuk ding ti hna khi inn na rat hlan in na ṭau cang cu biakinn ah hin. Inn na rat hlan bak in na ṭau cang. Zei ruangah dawtu taktak kan hngalh lo tikah cun Pathian hi kan thangṭhat kho lo. Biakinn kan ra cio, zei ruangah dah Pathian hi kan thangṭhat khawh lo? Music ruangah maw si? Hla ruangah maw si? Unau i tuak. Music team zong hi oi khat nih kai tal le an si khawh chung bakin zingka nan phan aw. Upat pe u a fawi lo zingka an rat hi fawi lo. Hi zingzing pa hna cu a no tuk rih a fawi bak lo zingka thawh i van rat hi zing chiar te Sunday zing tuan an ra. Hla hi an cinh tikah hi timing in a ṭha la maw hi ṭampu hi a ṭha la maw an i ruah cikcek a ṭha cem dingin an i zuam. Ka chim duhmi cu Bawipa cu ringawn le hla thar in thangṭhat a duhmi a hmaan ko. an si khawh tawk in an zuam. Cu hnak tu cun nai fian kai fian a si ahcun zoh hmanh u kan member ah nun zoh awk ding minung an um. Ka hin upa Thawng Uk Ceupi pa, Ṭhuai Ṭhuai pa, Ni Ni nu zoh ko. A mu Ni Ni nu hna cu music a thiam bak lo eh. Zei bantuk hla kan sak zongah Bawipa sinah a tui kho. Zei ruangah a rat hnawhmi a biakmi Pathian kha ai hngalh caah a si. Bawipa dawtnak taktak kan hngalh lo ruangah pei kan thangṭhat ngam lo cu. Thailand hna na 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 tiah cun keimah hna hi um awk ṭhalo bakin ka lam cu. By the reserve of Babylon hla hna inn tang i kan phuan hmunhma dang hna kan hei lam a ṭhat ning hmanh eh, mak lawlaw a kan dawtu cem Bawipa nunnak a kan petu Pathian hmanh kan thangṭhat ngal fek tein hell ah kan zuang viar te la fek tein dir peng u hell ah kan zuang te la fek te dir mi cu dir peng ko u Bawipa ai lawmmi ahcun taksa thinlung thlarau hri i dok law ka ṭang tuk ti law cawl lo buin hitin dok law a ngah hnga maw? Boxing i thawng law ka ṭang tuk ti law na kut samh hlah cawl hlah law a ngah hnga maw? Ngah hlah. Taksa thinlung thlarau dihlak in Pathian kan thangṭhat ahcun ya kan cawl la lo. Hiti kan ti tikah midang hohmanh ka soinak si lo, keimah le ka zumh ning ka chimmi si. Fek te na dir ahcun na zuang te la, ka zuang te la. Bawipa thangṭhat cu zei ruangah na ningzah? Ngamh tein chuak ko usih. Ngamh tein ya nikhat cu Bawipa na thangṭhat khawh lo caan a phan te la. Kan thi te la. Kan zaw te la, kan fak te la. Hi tuk kan ṭau bu i Pathian nih nunnak a kan pekmi hi nem tein a kan awhmi si. Nem tein a kan auh. Bawipa nih hong kir zok seh timi khan kan duhmi si. Cuti cun hika te hin a pahnihnak ah Samson ton bia te hi tawmte chim ka duh. Judges biaceihtu a ngan 13 ah hin Samson ai thawk ning a chuak. Kha Israel mi hna cu Pathian nawl an ngaih lo caah Pathian nih kum 40 Philistine mi hna a pek sinah sal tanter. Kha Samson cu a tuanbia kan theih dih a tawinak in 25 chungah cun a ngan 25 chungah cun Samson thihnak kha kan hmuh. Samson kha a nu le pa kha a chimhmi cu sammehnak namte hrim in a sam nan tonghter la lo an ti. An ti ning tein an zulh i Bawipa nih a nawl a ngaihnak cungah Samson cu ṭhawnnak a pek. Ramsa a ṭhawngṭhawngmi that, oikhat thah ah mi thongkhat na thah. Sinatein mino kan fale hna chimh kan duh hna. Nupi pasal a nei ding nan si. Nu le pa nih hin racist kan si lo. Nu le pa nih nan ca ṭhatnak kan in chimh lo ahcun ngah lo cu. Miphun thleidan cu si lo. Sinatein nu le pa nih Pathian a theimi cu kan in duhpiak hna. Cun kanmah holh te a theih ding cu kan in duhpiak hna cu te. Nupi pasal hna nan theih i i chawnh khawh lo ding hna cu family ah a har tuk. Nu le pa nih a duhpiak. Samson zong kha nupi rak ka halpiak u ti a nu le pa. An pa le a nu nih zei an ti? Kha kan ram chungah nupi ṭha ṭha an um. Nupi ṭha ṭha ding an um. Nu ṭha ṭha an um ti le a duh bak lo. Philistine nu theng kha ti a kal hnawh bak ve. Kha zu an din le donghnak ahcun a sining an hngalh. A sam an tanpiak i kha zei zei bantuk ah dah an tuah? Puai an tuah le nuamhtertu sawsawh ah Kawl nih cun yohte an ti khi lamter nuamhnak ding sawsawh lawngah an thawh rihmi cu kan biakmi kan khuazing nih a kan umpi. Hi kan salpa kan sal kan kan enemy kan dohmi pa kan ralpa hi Pathian nih kan zumhmi nih a kan pek an ti le nuamhter ding sawsawh ah puai an van chuahpi. Sinatein Bawipa cu dawtnak Pathian a si. Ngaihchih bu tein Bawipa rak ka zaangfah, ka mit caah siseh, teirun rak ka champiak a ti tikah kha Kha i a cawngtu pa kha a inn lai bak i a foundation pi pahnih bak kha keh le kut in keh le orh in keh le orh bak in a nam tikah Bawipa nih ṭhawnnak a pek. Sam ah ṭhawnnak a um lo mu. Samson a sam ah ṭhawnnak a um lo, nawl ngeihnak a um. A sam a tawinu zongah Bawipa a auhnak a um, Bawipa nih dawt. Zeitluk in Samson sual hmanh sehlaw ngaihchih bu in a donghnak ah Pathian a auh tikah cun kha hmunhma i a ummi nu le pa minung thongthum reng lo kha Samson nih a thah ṭhiamṭhiam. A nun chung i a thahmi nakin a let in a thah deuh. Unau tu ni ah zeitluk man in kum upa cang, zeitluk man in ka si kho ti lo te hmanh law Bawipa caah cun na upat hnu zongah na si khawh na si khawh caan um. A bik in mino nan no lio hi a biapi tuk. Nan ṭhawn saling tu ah hin Bawipa dawtnak hi thei u law Bawipa sinah kir u. No lio hmanh ah an ti kha a ṭha cemmi cu Nupi pasal neih hlan i Pathian theih hi a ṭha cem, a sunglawi cem, zeihmanh nih a cawk kho lomi si. Cacun no lio tein nu le pa chimh ngaih i zuam u, nu le pa duhnak zulh i zuam u, Pathian duhnak i zulh u, Pathian duhnak theih i zuam u, Bawipa nih an hman hrimhrim ko hna la. Samson, fapa ṭau pa le Samson kha zeitluk in dah Pathian nih a dawt. Zeitik poah an auh caan ah sual an si ko bu zongah Pathian nih a auh. Rom a ngan panga pariat, pariat ah kan sual cuahmah lio bu ah pei Jesuh Khrih cu kan caah thih cu kan biakmi kan Pathian thangṭhat um ko seh. Khamhnak a ṭaumi caah cun a si lo. Khamhnak a ṭau lo a timi tu caah Rom a ngan panga pariat hi si. Kan sual cuahmah thaizing ah na sual la lo tiah aho nih dah amah nai khan khawh. Bawipa dawtnak hi aw a mak tuk. Rom a ngan panga pariat ah kan sual cuahmah lio bu ah Jesuh Khrih cu kan caah a ra thi cang. Johan pathum lei ruk fapa pek bak in te vailamtah ah nunnak pek in fapa neihchun a kan pek. A zummi paoh cu zungzal nunnak an hmu lai te a kan dawt tuk hringhran. Kha unau nang le kei te na nunnak ah Bawipa a ṭha tuk tiah na chim kho maw? Kha na dawt tukmi na nunnak ah VIP a simi person nih an kaltak tikah zeitindah Bawipa a ṭha na ti kho hnga maw? Kei zong ka pa nih COVID hmanh a dih. COVID a dih hnu ah ka pa zei ruangah dah thi? A ngan a dam ko cu teh. Cun midang caah cun ka thei lo. Kei ka pa keimah caah cun mi ṭha tuk a si. Ka pa cu ka caah a ṭha tuk hringhran. Le ka pa a ṭha tuk, ka pa a thih tikah Bawipa a um lo ka ti caan hi tampi um ah a fawi lo. Bawipa na um taktak maw ti hi Bawipa sinah ka zai caan a tam tuk. Sinatein Bawipa nih a kan dawt ruangah ka pa lakmi si. A molh maw nan ka ti hnga? Ka molh lo. Zei ruangah Proverb leikua 21 ah minung lung chungah cun khua cu kan khan cuahmah ko la. Palen tampi kan nei la. Sinatein minung khuakhannak cu zeitik hmanh ah a hmun balmi si lo. Amen. Bawipa khuakhanmi lawnglawng a tangah Bawipa khuakhanmi lawnglawng hi a hmunmi a si. Jeremiah a ngan Jeremiah chungah zei kan hmuhmi nan ca i ka timhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh tiah Bawipa nih ti. Cucu vanchiatnak a si lo. Ruahchannak le thluachuah a si. Kan biakmi kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Oh, cu lawng cu maw si si hlah. Salm chungah van zoh usih. Salm 34 pariat ah Bawipa a ṭhat zia khi nanmah te cio in va tep u law va kawl u ti. New Contemporary Bible nih cun zei a ti ti cun The Young Lion a ti. The Young Lion. Chianteih Chianteih khi zeitik ah dah a ṭhawn cem? A no saling cem, minung zong kan no lio hi kan ṭhawng cem a si. Khi chianteih hmanh King of Animals ramsa dihlak te i siangpahrang a simi hmanh khi rawl loin a um caan a um. Cucaah cun pei Bawipa a ṭhat zia hi kawl u ti cu. Bawipa a ṭha tuk. Kan member ah minung pali maw si nunnak an liam cang. Ka pa upa cem si. Zei ruangah ka pa a thi ah kha tuk ka ngaihchiat. Zei ruangah dah Pathian a um lo. Tuante a no a thimi kha nan vanchia ka tinak si lo. Tutan ah ram le miphun caah minung pa zeizah dah ṭangval hmanh ṭangval hmanh loin ka rawl ṭam tuk a ti cuahmah ah nunnak pek in ram le miphun caah a thimi tampi an um. Ka pa kum 80 si cangmi cancer stage 4 simi saupi hna kum li kum nga hna dam loin um sehlaw hodah re thei la kan innchungkhar a re thei la hi ka ram ah rian ṭuan lo a ngah lo. Bawipa a ṭhatnak ka kawl lo caah khan Bawipa sinah ka ra zai i Bawipa na um lo na ka daw lo ka ra tinak cu si. Cucaah cun pei Pathian Baibal Cathiang kan theih a hau i Pathian dawtnak kan theihnak dingah cun Bawipa hen umṭi peng a Cathiang rel kan hauh cu. Bawipa hi ka caah a ra ṭha tuk hringhran. Bawipa hi ka caah a ṭha ko timi te kha chim ka van duh. Cun hika hin a donghnak lei ah van si seh law a sau ngai te ka chim sorry. Luka 16 19 31 te hi chim ka van duh. Mirum pa le Lazarus kong. Lazarus misifak pa, mirum pa a cabuai tang i a ṭami ei ding i a inn ka hmai a kut ka bi a kutka i a tomi pa. Lazarus a nun chungah a neihmi kan hmuhmi cu zeidah a si? Khuaihli zawtnak, uico, hihi a pawngkam lawngah ummi si. Sinatein chunglei in a chunglei ah zeidah a neih? Lazarus nih zeidah a neih? Mizaw pa nih, takma mi pa nih Jesuh Khrih a nei. Lazarus plus Jesus equal to heaven. Mirum pa, no Jesus, hell. Tinchia nan thiam maw thiam lo dek kha tuk i a piang i ka chimhmi nan thei lo ahcun a mak tuk la. Mirum pa nih neihmi cu sushi dawr, business, motor ṭha, hnipuan angki ṭha, ar inn, Jesuh a neih lo ahcun hell ah ṭa la. Lazarus zeihmanh a nei lomi pa nih cun Jesuh a neih. Destination where? A donghnak khoika dah phan? Vancung khua min a phan. Kan biakmi kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Matthai chungah pei Bawipa nih hin a kan dawt tuk i a ram le a pennak hi kawl hmasa u nan herhmi kan pek hna la ti cu Bawipa nih hin aw a kan dawt tuk asinatein kanmah zumhnak kan ruahnak lawngin kan kal. Israel miphun hna kha Egypt ram in Bawipa nih Moses hmangin Pharaoh sinin sal sinak in a luatter kha kha ka tiang lawng kha Bawipa nih promise a pekmi si lo. Promise land a peknak cu khoika dah si? Cawhnuk le khuaitezu a luannak Kanaan ram phanhter ding kha Bawipa nih vawlei an nun chungah hin thluachuah tingco ding in Bawipa nih Israel mi hna hi a dawtmi hna si. Sal in a chuahmi hna si. U le nau hna, nang le kei Laitlang ah cawleng pakhat hmanh a nei lomi, mah min ṭial min sai hmanh a thiam lomi pa American kan phanh hna hi UN ah ṭha tuk in ka chim le nan hei chim rih nan ningzak lo maw? UN ah lih kan hei chim le ralkap nih an kan ti chim nan chim ko la. Nawl neitu taktak le an phanhtertu hi Pathian si. Kan biakmi Pathian um ko seh. Hi ka ram ah hin dawr ṭha ṭha, inn ṭha ṭha atu Laimi Bawipa nih ṭhachuan kan pek tuk. Million in inn a caw i million a neimi an tam tuk. Kan Laimi ah an tam tuk cang. Anmah kha ka tinak si lo. Annih cu Pathian an neih ahcun va hngar chinchin ding si. Khakha Bawipa nih a duhmi si. Bawipa nih pakhatnak ah rak ka kawl u timi cu zeidah a si? The kingdom of God cucu zeidah a si? A taktak the kingdom of God cu thi ah thih hnawh phu, nun ah nun hnawh phu Bawipa cu si. Bawipa cu dawtnak Pathian tu kha nan duhmi kan pe hna la lo ti cu aw Kan duhmi hong kan pe hna seh law kan nupi le hna kan i ṭheng la te khin kan vaivuan viar la. Ngah lo. Pathian a ṭha tuk. Cathiang kan rel ah ṭha ten rel u. Nan duhmi kan pek hna la te. Nan herhmi kan pek hna la te. Mu kan herhmi an kan pek le lei i rum cu zeidah um? Kan herh kan baumi kan ngah cang ahcun rum si cu teh. Bawipa Bawipa nih cu ahcun American cu eh rian lawng te kan ṭuan. Laitlang kir hmanh ka duh. Kei cu Pathian si ning law ka kedenh kai phoih la le a timi kha kan vuak hna la. Pathian ka si lo la si. Pathian dawtnak hi rel hme. Bawipa nih hika a kan phanhtermi zong hi a laka si lo. Atu ah ram le kan ram a buai. Ram le miphun ca hna hin aw Bawipa nih a kan kuat ve mi si cu. Tampi kan thawh kho lo. Kan aumi zong hi Bawipa Bawipa nih thachuan kan pe seh, teinak kan pek te la, phaisa tu cu si lo, Bawipa tu si te la, Bawipa thawng in kan tei te la. Sinatein Bawipa cu amah bak tein a ra cawl lo cu. A duh ahcun langak zong a hman, atu ah nangmah le kei hman kan kan duh ve kan ram caah. Kan thawh la te ya kan thawh la lo. Minung kan si le kan ṭanh deuhnak zong um la sinatein kan ṭan kha hau. Kan thawh hrimhrim a hau. Bawipa ca ram caah kan nun ve a hau timi te kha chim ka van duh. Le tuni hla kan sakmi te kha chim ka van duh. Zei ruangah dah Bawipa nih an kan dawt tuk? Vancung khua um hla pakhat van 383 kan van sak dingmi vancung khua a ummi kan Pathian nih cun nangmah le keimah hmanh khan kan dawt cu. Kan sual cuahmah zongah a kan dawt. Zei ruangah zeitindah kan dawt? A sual cuahmahmi pakhat ṭan awkah zakhat chungah khan tuu zakhat chungah khan nun ai chir i a sualmi pa kha Bawipa nih a dawt deuh. Phaisa pahra ṭaumi zongah khan pakhat ṭaumi kha Bawipa nih a dawt. Bawipa caah lungthin kekkuai dihlak in a kir dingmi cu Bawipa nih a sian tuk, a fapa sian tuk, a kan dawt tuk. Bawipa dawtnak hi kan rel thiam hrimhrim a hau. Le hika zawn te ah pakhat te ka van rel la le a donghnak si te ko lai. Johan kuat khatnak a hme pathum hlei hleili a tanglei deuh khan kan van rel la. A unau a daw hna lomi paoh cu thihnak chungah an um ko. A unau A unau a huami paoh cu lainawn an si i lainawn lailawn lainawnmi nih cun an chungah zungzal nunnak an ngei lo ti kha kan hngalh. Dawtnak hi zeidah a si? Ka zawn te hi van ngai u. Dawtnak hi zeidah a si ti kha kan hngalh ning cu hitihin a si. Dawtnak kan hngalh ning cu hitihin a si. Khrih nih kan caah a nunnak kha a hloh. Cucaah kannih zong nih kan unau hna caah kan nunnak cu kan hloh ve awk a si. Mipa pakhat cu mirum a si nain a unau herhbaunak kha a hmuh tikah a lung innka a khar ahcun zeitindah Pathian ka dawt tiah a ti khawh lai? Ka fale hna, kan i dawtnak hi hmur le kaa lawng a si awk a si lo. Dawtnak taktak in thil tinak ah a lang i dawtnak in a si awk a si. Tunai ka chim cang. Mirum pa zeituk manh nei manh sehlaw dawtnak a neih lo ahcun a laka si. Tuni ah amah annih cu inn ṭhapi an nei ti i dawtnak na neih lo cun kha inn kha Bawipa a sakmi inn a si lo. Bawipa a sakmi inn timi cu Bawipa hen umṭinak inn kha si. Bawipa umnak lawnglawng ah dawtnak um. Zeituk inn ṭha, zeituk business, zeituk dawr ṭha nei hmanh law Bawipa na neih lo cun khan nih khan na nun an thah ṭhiamṭhiam te la. Hnangamnak na nei la lo, daihnak zong na nei la lo. Pathian nih cun a nunnak a kan hloh. Kan senior pastor nih uar tukmi thawngṭha chim ah hin tampi ka, ka theihmi cu tukhal ṭha nih cun atu caah a lu hloh a siang a ti. Jesuh nih pei kan caah tukhal ṭha si le Pathian cu tukhal ṭha si le Jesuh kan pek cu. Jesuh nih a nunnak a kan pek. Pathian Jesuh thlarau kan ti tikah hin buai ding um lo. Trinity si le zoom top u. Sin piah len hau lo. Kan zumh ding kha khua caan ahcun a chimrel kha ka thiam lo ca. Jesuh Khrih nih a nunnak a kan pek. Kan i dawtnak hi kan hmur le ka lawng in si hlah seh, kan langhter awk a si. Kan i dawt bak a hau, kan i dawt hrimhrim a hau timi te kha chim ka van duh. Le a donghnak ah, a donghnak taktak u le nau hna ka ah Khrih nih ai thim timi hla kha nan theih cio bantukin aho bawi nih dah aho bawi nih dah a ṭhutdenh cu a kaltak duh la? Min Aung Hlaing nih a ṭhutdenh a kaltak duh memmam lo. Minung nunnak thi le sa zeizah ruamra dah a liam ai ngaichih duh lo. Vawlei bawi si a ṭaihchan tuk. Kan nunnak mipi an kan thah cuahmah. Sinatein bawi vial bawi vialte lakah bawi bik cem Jesuh Khrih nih cun kan caah bawi ṭhutden a kaltak i aho siangpahrang siangpahrang lakah siangpahrang cem Jesuh Khrih nih be nauta bik a nauta bik cawral ei kuangnak ah a chuah cu nangmah le kei caah. Cu lawng si lo, dongthiam lo dawtnak hla kan sakmi kha vawlei bawi nih cun misual an hmuh tikah an tuk an velh i thong an tlak. Jesuh nih cun si lo, Samaria mi ṭha pa siṭhopnak a pek pinah si ai zohkhenh i a dam tik i a ei, a ei ding tiangin Bawipa nih Samaria mi ṭha pa nih a pek. Jesuh nih hin khamh kan conak vial lawng hi a kan dawtnak si lo. American kan phanh zongah rel cawk lo thluachuah hi Bawipa nih pek a kan duh. Asinatein cu kan ngah khawhnak ding ahcun Bawipa kha pakhatnak kan chiah a hau. Bawipa cu Pathian dawtnak Pathian a si kha kan hngalh i mirum pa bantuk kan nun lo i Dawtnak thinlung hen kan neihmi ah kan u le nau, kan ram le miphun ca kan kan ṭan a si ahcun Bawi kan nun chungah hin ai nuammi kan si la, Pathian a theimi kan si la, vancung khua a phanmi kan si la. Tuni thawngṭha kan chim khawh tawkmi a ṭha mi um a si cun Bawipa nih kan caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kai lawm.